RVA Hakha Service Ngakchia Pathian Bia cawnnak in kan in don ṭhan hna. Tuzarh kan cawn hnga dingmi cu Babel Innsang timi kong a si lai. Hlan ahcun mi vialte hna nih holh phunkhat lawng an rak ngei i bia an rak hmanmi zong aa rak i khat dih. Cun nichuahlei an kal lioah Shinar ram nelrawn pakhat ah an va phan i cuka ah cun umhmun pakhat an khur i khua an sa. Zeitikhmanh ah kan i ṭhek ti lai lo, tiah an ti i pakhat le pakhat cu ra u tlakrawh kan rawh lai i khuapi kan ser lai i a chungah innsang pakhat a par van a phanmi kan sak lai, tiah an ti i an sak. Cun Bawipa nih minung hna an sermi khuapi le an sakmi innsang zoh awkah cun a rung ṭum. A zoh i a timi hna cu, Hi mi hna hi miphun phunkhat, holh phunkhat lawng a hmangmi an si caah, atu an tuahmi thil hi hmailei an tuah laimi thil a hramthawknak lawng a si. A rauh hlanah an duhmi thil paoh kha an tuah khawh ko lai, tiah a ti. Cucaah cun pakhat le pakhat holh an i hngalh khawh nakhnga lo, vung kal u si law an holh cu danter hna u sih, tiah a ti. Cun mi vialte hna cu holh an i dan dih caah an i timhmi innsang sak ding kha a tlam a rak tling lo i an ngol. Cu khuapi min cu Bawipa nih Babel tiah min a sak. Zeicahtiah cuka hmun ah cun mi vialte kha holh a danter hna i vawleicung khuazakip ah a ṭhek dih hna timi kong kha a si lai. Nihin kan cawnmi chung i theihter kan duhmi hna cu pakhatnak ah Shinar ram chungah minung hna nih zeidah an rak tuah? Shinar ram ah minung hna nih zeidah an rak tuah ti ahcun Babel innsang an rak sak. A pahnihnak ah Babel innsang an sak ruangah zeidah a chuak? Babel innsang an sak ruangah zeidah a chuak ti ahcun holhdannak le i ṭheknak a chuak timi kha theihter kan duh hna. Atu bantuk ngakchia Pathian bia cawnnak ah a kan telpi khotu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.